Цъӕйы фелсырон пункт кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ивгъуыд аз февралы йӕ байгом кодтой. Лӕггад кӕны цыппар хъӕуӕн. Уымӕй уӕлдай ма фысымуӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн бынӕттӕн дӕр. Ӕдӕппӕтӕй курортон бынӕттӕ сты фондз. Сӕрды ӕмӕ зымӕджы ардӕм ӕгас Уӕрӕсейӕ ссӕуы бирӕ туристтӕ. Цӕмӕй фелсырон пункты бахъуаджы заман рынчынӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕной, уый тыххӕй амал цыдӕр ис. Дзӕбӕхгӕнӕндон къуырийы мидӕг кусы ӕхсӕз боны, ӕхгӕд вӕййы хуыцаубоны. Зӕгъӕм, улӕфӕн бон ӕххуыс бахъуыд, уӕд курортон бынатмӕ рараст вӕййынц дохтырты къорд Мызурӕй. Цъӕйы фелсырон пункт ис Алагиры поликлиникӕйы дӕлбар. Медицинон куыстуаты разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ам адӕмӕн уайтагъд баххуыс кӕнынц. Вся необходимая помощь. Адӕмӕн хъӕугӕ ӕххуыс кӕнӕм куыд фӕткмӕ гӕсгӕ, афтӕ ӕвӕстиатӕй дӕр. Кӕд йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уый хъӕуа рынчындонмӕ ласын, уӕд ӕм арвитӕм тагъд ӕххуысы къарет, уый йӕ фӕхӕццӕ кӕны хӕстӕгдӕр дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ.